Hello everybody, with today's episode I'm going to talk about this thing which you cannot see it just yet because I cover that thing with this my old towel สิ่งที่เราจะพูดถึงในวันนี้ก็คือสิ่งที่ถูกปกคลุมไปด้วยสิ่งนี้ไง my old towel ก็คือเอาผ้าขนหนูอันเก่าเนี่ยเอามา cover มันเพื่อที่จะไม่ให้มีฝุ่นจับอะไรเงี้ย of course I just DIY it and this is what I love doing well, it's about the problem of this thing. Okay, I just show it to you now. This is my printer. You know what? I've been fighting with it a lot these days, actually since last week. ทะเลาะกับ printer มาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว I've been fighting with my printer since last week. Oh, I had been fight คือการต่อสู้ด้วยคำพูดก็ได้คือเป็นการทะเลาะนั่นเองหรือว่า fight ต่อสู้ด้วยร่างกายคือการต่อสู้จริงๆจังๆไปเลย Well ทะเลาะกับปรินเตอร์ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว because I wanted to print this the handout ภาษาไทยเราเรียกว่าชีทแต่ภาษาอังกฤษต้องเรียกว่า handout This handout, of course, this is one of my teaching material. I wanted to print this handout since last week and I could not do that อยากจะ print handout อยากจะ print เอกสารประกอบการเรียนออกมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว but I could not do that แต่ทำไม่ได้เพราะว่ามันมีปัญหาคือหมึกมันแห้งอะไรยังไงก็ไม่รู้ I did a lot of things in order to fix it by myself at first I mean before I sent it to the service center ก่อนที่จะส่งมันไปที่ศูนย์ and of course at first I gave up ตอนแรกก็คือแบบ because I wanted to use the handout the next day and I still could not print my handout because my printer was not working properly so I gave up at first ตอนแรกก็give up ตอนนั้นเนาะ give up ตอนนี้ก็คือยอมแพ้ไปแล้วว่าเฮ้ยมันปริ้นออกมาไม่ได้แล้วปรินเตอร์มันหมึกแห้งอะไรยังไงก็ไม่รู้ก็คือจะต้องใช้วันรุ่งขึ้นก็คือไม่ใช้แล้วก็ได้วะ and after that I tried to fix it by myself by cleaning process is like there are two steps of cleaning nozzle cleaning and also power cleaning ก็คือเป็นอันนี้เป็นเทอมเป็นคำเฉพาะสำหรับการที่เราจะล้างเครื่องสักหน่อยเนาะมันจะมีล้างหัวฉีดกับล้างใหญ่ไปเลยซึ่งล้างใหญ่ไปหลายรอบมากๆแล้ว until yesterday จนกระทั่งเมื่อวาน well I kept performing power cleaning it's like a big cleaning for this printer and yesterday I tried it for the last time because I thought that if it still could not work properly I would send it to the service center เมื่อวานพอลองครั้งสุดท้ายแล้วก็คือคิดว่าถ้าเกิดว่ามันแบบจัดการเองไม่ได้มันล้างด้วยตัวเองแล้วเนี่ยมันยังไม่โอเคก็เดี๋ยวจะส่งไปที่ศูนย์ซ่อมแล้ว but yesterday หลังจากที่ล้างครั้งสุดท้ายเมื่อวาน well everything went well ทุกอย่างเป็นไปได้อย่างด้วยดี and I finally could print and this is that set of handout that I could finally print it successfully สุดท้ายก็ปริ้นมันออกมาได้แล้วก็คือชุดนี้นั่นเองซึ่งแบบ this is so amazing เพราะมันมีหลายครั้งหลายคราในชีวิตนะที่แบบว่าพอเรารู้สึกว่าเฮ้ยตรงนี้ไม่ได้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปหาหมอเดี๋ยวพรุ่งนี้จะต้องเอาสิ่งนั้นสิ่งนี้ไปซ่อมหรือไปทิ้งอะไรเงี้ยแล้วอยู่ๆมันก็ใช้ได้เฉยเลย I don't know this is life this is something that I cannot expect well things change every time all the time yeah I don't know I can't tell what actually happened ก็บอกไม่ได้เหมือนกันว่ามันเกิดขึ้นอะไรขึ้นแล้วมันเสียหรือมันอะไรยังไงแต่สุดท้ายพอรู้สึกว่าเฮ้ยตัดสินใจแล้วเดี๋ยวจะส่งศูนย์ซ่อมอยู่ๆก็ใช้ได้เลยเฉยแค่นั้นเอง yeah that's all about the whole thing that I wanted to share this with you this story with you and today's episode is on Friday the 17th of November 2023 till next time ถ้าอยากเรียนรู้ภาษาอังกฤษกับครูพี่บางแอลทักแชทหลังไมค์ได้เลย bye take care